Oggi farò uno scherzo il mio ragazzo, infatti ha preso 50 palloncini, li riempirò d'acqua e glieli lancerò addosso I nostri palloncini sono pronti, abbiamo in giardino la nostra vittima, cioè Giuse che sta tagliando l'erba del giardino Che poi con la mia mira del cavolo non so neanche se riuscirò a prenderlo Approviamoci Non è come sembra Non è lanciato Non ti lanciò niente, ti giuro No, muore Mi fatti il bagno Muore, ti giuro che non è come sembra, ti giuro che non è come sembra No, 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 amore, no No, nemmeno non ciò, no, nemmeno non ciò No, amore, no No, no, giù te prego Che facciamo, Giuse? No, dai, Giuse, no, dai Giuse, basta No Vi fatti qua Che vuoi? Giù e Giù e Giù Giù che vuoi? Giù che vuoi? Giù는o ti dai boicini Guardi che vuoi meno Vuoi, Giuse, la pallina? Dammi la zampa no